Ibe almirah belok, ana o age, almirah age, plus ibe washroom o thik thak age. Te ibe painting ekka sigon room, TV ano sigon, mui hissu no sang, ol jinis potro. Ekka adong gurinei age, ikke jemmo mui. Belok jangor ikkunu platform anot. 5:30 baji age train an. Iyan lamba gurinei age. Iyan mo train an. Iyan mo train an, one orange color, iyan Vande Bharat un parapang platform 2 agede. Tui bana mor duniya, goda jonom. Mo coach-o ekdom pijedi, nole mujungedi obo, se jangor sagor loi mui. Te belok iyan olode EB1 class, kono Indian Railway ikko coach add goronne tara. Undi dijon, indi dijon, mui ekjon, pajjon mane ekko passenger sakkene ebakke bhorti gurinei. Engine-o judo oye, iyan olode observer xerox, te ittun saonge ai scenery ani jekke train an jebogoi. Te belok iyani mane gom lagette puro ana ana. Te damo age coach-o, 2400 tenga. Start oye jel level ikkunu, New Jalpaigurittun Howrah, 8 ghonta somoy lagibo, te bohut dol dol scenery se pebar age. Se dok uri muri scenery do nei, hintu bui mane field til siyani se peyonge ai, mane greenery se peyonge ai. Mane bile mon udi jebode, borof udi jebode, sikke hissu noi. Indi bike parking thoyonne. Ei sikke ai. Te lage coach-o ebo ekka hali age. Hoyek din pore aro coach-o ikkunu hali age. Hoito mane mujunge mane jeni station age sittun mane fill obak. First time mo jibonot pijedi icchong mui ikke gurinei. Belan uder ikke indi mujungedi. Iyan first time ikke olode je Indian Railways mane train-o ekdom extreme pijedi mane mui ene ikke gurinei mane footage longole diye. Te dol age indi, indi pangkha age gurinei, undi ekkan train age. Te je bahut gom lager, mo loge ekko indi guro age, se honna hijeni. Gom lager. To hobar nei, dol dol scenery, kono sade don mui badal ejong, hakkene de pemme mui, karon mui undi photo tulon, belan uder gom lager. Gom lager ekdom. Ei greenery, ei field-un sene se ekdom Switzerland-ot jede sanye lage, European trains-o sanye lager. Eno experience, jekkene mui Kolkata jebak hamakkai gurinei ei train-ano guri jebar sem. Te tomare mui hujuli gurim, tumi jani honodin Kolkata jede oi indittun, sale ole iyottun jei pariba, bari dol, bari gom lager. Tui bana mor duniya, goda jonom tore suge rage. Tui bana mo hojpana, goda jonom suge rage. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Double double recording gorongor belok gom lager, sunrise, ani snow te ekbare gom lagelun, but still it is okay. Mile complain gocchonge, ei sede mujungedi mujungedi se mane hi sebe manje dol mile ole do thik age. Hintu altu faltu manuj ole hinguri mane se parim muje muje. Te ikkunu te hobor pelunge, jaga roye Cherbala chorde. Ikkunu siyot jagan manuchun noi jon, jagan hali age. Sittun hali age te GoPro an siyot thonei toi mui ikkunu mane nijore nije mui shooting gorongor. Ye hoide time lapse banagotte basically. Bari gom lager belok sa he he traveling gorana. Belok ekke breakfast donni. Ani GoPro an laiyong time lapse otte mane. Bebon lok trainot sa mane dud donne, first time dinonge dud donne. Nole do nole sa, pani, coffee sekkore donne, hintu breakfast level dud don bari gom lager.